alustame siis koolielu töövahendite juhenditega suvel, et kuigi võiks arvata, et suvel ju kõik puhkavad, siis tegelikult koolielu töövahendite alla tuli neli päris põnevat juhendit. Ja tänase tunnikese jooksul ma siis tutvustan neid natukene lähemalt ja räägin, millest juttu on. Et teemadeks on siis sellised asjad nagu Evernote, liitreaalsus, Laia Rau Rasma ja Onvert, mis on siis tegelikult ühed liitreaalsuse rakendused, aga alustame Evernoteist, mis on võib-olla natukene siis teisest teemast, aga mis lisandus siis päris kevade poole juuni alguses vist oli. Ja kõigepealt panen veel kord ette ühe slaidi sellest, et tutvustada teile, et on olemas selline portaal nagu koolielu, et koolielus on olemas töövahendid. Ma usun, et need, kes on suured IT-kasutajad, siis nemad aegajalt seal käivad vaatamas. Ja võt just nendest töövahendite juhenditest juttu tulebki, mis siis lisandusid nüüd siis suvel. Ja Evernote. No ma ei tea, kui tuttav see teile on, kas siin on äkki Evernote'i kasutajaid kuulajate hulgas, et võite kohe kirjutada, et kes on fänn, sest ma tean, et on neid, kes seda väga aktiivselt kasutavad ja Irena Sink kevadel kaitses Tallinna ülikoolis haridustehnoloogia magistrikraadi ja tegi siis sellise töö nagu digitaalse arengumapi rakendamine algklasside õppetöös. Ja minu esitluses peaksid olema ka need kõik linkid klõpsatavad, nii et te võite endal selle avada ja vaadata. Ta katsetas siis seda Evernote'i just nimelt algklassi õpilastega. Ja põhimõtteliselt on tegemist siis sellise märkmete loomise keskkonnaga, kuhu saab siis ka igasuguseid faile panna ja kõike muud. Ja mis on eriti tore, et tegelikult siis on võimalik seda kõike ka omavahel sünkroonida, kui ma kasutan erinevaid seadmeid. Et noh, et näiteks mul on rakendus on seal kusagil nutitelefonis ja siis on kusagil tahvelarvutis ja kui ma kusagilt midagi teen, siis lõpuks on nagu kõik igal pool ühte moodi. No nii, osad kirjutavad, et nad kasutavad, siis nad võivad ka kirjutada ka siia chatti, et kuidas nad täpselt seda kasutavad. Ja mina üritan nii kaua siis oma ekraani jagada, et näidata seda keskkonda. No nii, nüüd peaks olema minu desktop teile näha ja võtan lahti nüüd selle Evernote'i keskkonna, et koolielus on väga pikk ja põhjalik juhend, aga no mina pean nüüd ütlema oma häbiks, et mina olen seda keskkonda ainult natukene katsetanud. Mitte midagi rohkemat teinud, aga saan näidata, et milline ta on ja võib-olla siis ikkagi tekib huvi sellega siis rohkem natukene vaeva näha. Et siin on siis märkmed, mul on siin küll katse ja töövahendid ja kõik minu märkmed ja see märkmete tegemine on väga lihtne, et ma lihtsalt klõpsan siin selle New Note, selle plussikese peal, panen siia siis kirjad, mis mul siin siis on, uued märkmed. Ja saan kohe siis siia lisada ka siis mingisuguse teksti, et noh, et mis mul siis siin peab olema, et mingisugused meeldetuletused või siis midagi, mida ma siis tahan kirjutada või võib-olla ma hakkan mingit artiklit kirjutama, kogun neid asju. Ja näete, siis avaneb mul ka siin päris palju, et ma saan muuta fonti ja suurust ja värvi ja kõike muud. Ja noh, sellised tüüpilised asjad ütleme ja siis saab siit ka veel linke juurde lisada ja indekseid panna ja läbi kriipsutusi. Ja siis oli veel selline tore asi, et ma saan sellised väikseid märkmekaste siia panna. Ja nagu näha, siis kogu aeg siin vaikselt toimub selline salvestamine. Et noh, et see salvestamine on nagu näiteks Google Drive'is, et see toimub siis automaatselt. Nii, vaatan praegu, kas on tekinud siin juba mingisuguseid küsimusi või mida te kirjutate. Elin kirjutab, et ta on põhiliselt õpilase rollis, aga võiks tõesti proovida õpilastega.
Ja Siret ütleb, et ta on ka mitu korda proovinud, aga päris sõbraks ei ole saanud. Nii Saima ütleb, et kas on tegemist eestikeelse keskkonnaga. No, minul tegelikult ainult see, mis ma olen lisanud, see on eestikeelne. Ma ei ole siit keelt küll vaadanud ja valinud, aga ma millegi pärast arvan, et tegemist on ikka inglisekeelsega, et nad ei ole seda ära tõlkinud. Mis mulle veel meeldis? No, ma näitan seda faili lisamist ka, et, no, et ma saan lisada siia ükskõik missuguseid faile. No, panen näiteks mingisuguse pildi siia. Nii, sain ilusa suvise mere pildi ja siis ma saan siia ka panna igasuguseid meeldetuletusi, et, no, et näiteks, et ma tahan, et näiteks ma panen mingid märkmed, mis mul on vaja ära teha ja siis näiteks tähtaeg on seal 14. september. Ja siis mulle tekivad siia sellised, noh, ütleme siis nagu to-do listid või sellised asjad ka. Ja siis saab neid asju ka jagada, see tähendab, et ma võin jagada oma märkmeid teistega, aga paraku on nüüd niimoodi, et tasuta variandis on nii, et see, kellega ma jagan, neid muudatusi siin ise teha ei saa, et ta saab küll näha, aga ta ei saa siia midagi juurde kirjutada. Ja ütleme, et, no, et näiteks kui ma nüüd tahan õpetajana kasutada, siis õpilased saavad minuga neid oma erinevaid märkmeid jagada, siis ma neid lugeda saan. Ja veel ei saa siis tasuta versioonis, ei saa siis seda ajalugu ka näha, et kui ma olen sinna mingil hetkel midagi juurde teinud. Aga no ma arvan, et selliseks... Kas keskkond saadab meeldetuletuse meilile? Seal minu meelest isegi selline võimalus oli, et ma saan endale selle meilile selle meeldetuletuse tellida, et mingi asi peab mingiks ajaks valmis olema. Aga ma soovitan muide väga lugeda, vaadata läbi see juhend, mis on päris pikk ja põhjalik. Ja võib-olla on ka huvitav eriti siis nüüd õpetajate jaoks lugeda seda magistritööd. Et mis moodi siis Irenal see rakendamine läks ja millised siis sellised plussid ja miinused olid, sest et paraku me sellise teadustööga väga palju tegeleda ei jõua. No nii, ja Andres pakkus meile kohe kiirelt lahenduse, et kuigi siis see koostöö siin väga hästi ei toimi, siis kui Google Drive suunata, siis toimib küll. Aga noh, ma arvan, et... Need, kes ei ole endale võib-olla sellist keskkonda leidnud, kus päriselt elada, et nendele võib-olla see Evernote jälle väga sobib. Ja samas ma olen näinud mõningaid keskkondi, mis väga hästi suhtlevad veel Evernoteiga, et saab neid faile sinna väga sujuvalt panna. Nii et kindlasti proovige, katsetage, soovitage õpilastele. Aga läheme edasi. Järgmine selline põnev teema, mis on nüüd just suvel lahti läinud, on liitreaalsuse teema. Ja võt ma ei tea, kui palju nüüd kuulajates siin selle mõistega üldse kursis on, kui palju te teate, mis asi see liitreaalsus on. Sest ma tean näiteks, et haridustehnoloogid, kes olid suvekoolis, puutusid sellega kokku, siis ma tean, et väga paljud koolitajad on pidanud, noh, mitte pidanud, vaid neil on olnud võimalus seda uurida ja ütleme siis, nüüd ma loengi siin, Ed Winningus just nimelt käsitleti seda ja Urmas on muidugi osalenud ka ühes mikroprojektis ja nii, et on nii ja naa, nagu ma näen, on neid, kes on kuulnud ja on neid, kes ei ole. Siis natukene sellest, et mis asi see on ja ma kujutan ette, et kui teil nüüd täna õhtul mitte midagi plaanis ei olnud, siis magama te nii pea ei saa, sest katsetamist on päris palju. Et tegelikult see mõiste ise tuli siis 90-ndatel. Tom Codell oli see, kes siis selle kasutusele võttis inglise keeles augmented reality. Väga palju muide te leiate ka lühendit AR ja võt eesti keeles on lugu selline, et veel ei ole täpselt kokku lepitud, et kas, mis siis see eestikeelne nimetus saab olema. Et ma ise olen kasutanud nüüd liitreaalsust, aga samas näiteks no Anneli Rum, kes on rohkem seda asja uurinud, on pakkunud ka laiendatud reaalsus või rikastatud reaalsus ja mis siis tegelikult selleks nimeks kujuneb, eks aeg näitab. Ja põhimõtteliselt, noh, kõige lihtsamalt seletades on see, et ma kombineerin siis reaalse ja virtuaalse maailma oma vahel.
ja ma näitan teile mõningaid näiteid ka, siis et no, et tekib nagu pilt just neile, kes selle teemaga varem kokku puutunud ei ole. No nii, võtsin siit mõned pildid Wikipeediast, et näidata, kuidas see välja näeb, sellepärast, et võt, siin on nüüd paraku see lugu, et mul on teile väga raske seda demonstreerida, siis te peaksite mulle vist kõik külla tulema, sest et, no, et kui nagu siduda reaalne ja virtuaalne, siis seda näidata on päris keeruline. No siin ülemise pildi peal on näiteks näha, et kuidas siis võib üks selline noh, tavaline vihikuleht või raamatuleht lihtsalt ellu ärgata, et kui ma suunan tema peale siis mingisuguse rakenduse, siin siis antud momentil on tegemist nähtavasti sellise arstitudengiga, kes siis uurib inimese koljut ja mulle tekib siis sinna selline 3D objekt. Või siis, mis on nagu läinud, mis minu mõelest oleks väga lahe, et no, on näide siin alumisel pildil sellest, et kuidas ma liigun mingisuguses linnas ringi, ma suunan jällegi mingi rakenduse mingisugusele objektile või mingile tänavale ja ma saan selle kohta infot. Et siin nüüd oleneb juba, et noh, erinevatest kohtadest, et kui arenenud see asi on, et noh, et mõnikord on niimoodi, et suunan telefoni ja mulle öeldakse näiteks, mis hoone see on ja mis, noh, mis seal parasegu toimunud on või siis noh, näiteks on tehtud selline rakendus, et suunan tänavale ja mulle näidatakse, millised kohvikud seal on ja mida siis soovitatakse ja nii edasi. Nii et ta paneb mul siis sellisele noh, reaalsele maailmale sellise kihi peale ja noh, ütleme siis, noh, ma arvan, et bioloogi unistus, kuigi ma ei tea, kas see on bioloogi unistus, et ma lähen metsa, leian seal putuka, suunan oma nutiseadme selle putukale ja mulle öeldakse täpselt, mis putukas see on ja mida temaga teha ja mis ta ladinakeelne nimi on ja nii edasi. Et, no, et praegusel hetkel sellisel viisil need asjad ei tööta. Et, no, et ei ole võimalik, et arvuti suudab siis no, välja lugeda mingisuguse pildist mingisugust nii täpset infot. Ja kõlab tõesti uskumatuna, aga ma arvan, et ühel hetkel ta siiski tuleb. Nii, no võt, Natalia kirjutab, et jah, prillidest. Panin nüüd siia ühe pildi ka sellest, et no, et ütleme, prille on päris lihtne ette kujutada, et no, et siin on ka üks näide nüüd ülemise pildi peale, et mul on ees prillid ja seal juba prilliklaaside peale tekib nagu teatud info. Arutlesime just ühe õpetajaga täna koolis, et, no, et meil oleks õpetajatena vaja näiteks selliseid prille, et ma panen nad ette, lähen klassi ja ma ei peagi hakkama 1. septembril õpilaste nimesid õppima. Et nii kui ma õpilase poole vaatan, nii mul tekib prillide peale tema nimi, siis võiks võibolla sinna ilmuda veel tema Facebooki konto, et ma näen, mida ta siis eile õhtul tegi ja nii edasi. Et, no, et ma saan nagu selle maailma väga kergelt siis kätte noh, läbi selliste mingisuguste erinevate vahendite. Ja on juba inimesi, kes seda tüüpi prille kasutavad. Noh, ulme. Noh, võibolla on ulme, võibolla ei ole ulme. Ja siis siin all on nüüd veel näha, et noh, mida praegu nagu minu mõelest väga aktiivselt on hakatud kasutama, on siis igasugune selline kaubandusega seotud asi. Et noh, ütleme, et ma midagi toodan, noh, siin antud momentil mingi kell, ma tahan seda müüa, teen oma veebilehe ja siis ma teen ka sellise rakenduse, kus on võimalik seda 3D-na näha. Või noh, näiteks IKEA on teinud juba sellise rakenduse, et kui ma tahan oma mööblit osta, siis vaatan, kuidas see sobib minu tuppa, võtan rakenduse ja siis ma nagu näengi siis selliselt noh, virtuaalselt, reaalselt, kuidas on võimalik siis, kuidas see mööbel minu tuppa sobib. Nii vaatasin just ülevalt, et Urmasel oli siin Urmas, on süvenenud Evernote, et seal oli vistutamise küsimus, ma ka ei leidnud seda võimalust. Võibolla siin Meeri või keegi, kes on rohkem kasutanud, oskab Urmast aidata. No nii, siin on juba näha, et kes siin hakkab soovitama, et kuidas siis erinevaid asju kasutada, küll erinevates ainetes, aga mul on tunne, et tegelikult kõige kaugemale on jõudnud loodusteadlased selle asjaga. Nii nagu üldse vist, et kui rääkida nagu sellisest õppimisest ja õpetamisest, et siis loodusained on enamasti kõikide keskkondade üle ju kõige õnnelikumad. Et kõik need loodusäpid tulid ju ka nii kui nutiseadmed tulid. Aga nüüd ma panin siia paar näidet, et mis on siis näiteks juba noh, olemas.
et näiteks üks firma Takuiri on teinud päris lahedaid asju keemiale ja anatoomiale, et siin on nüüd üks väike pilt ka, kus siis meil koolis keemiaõpetaja Katrin Soika parasegu seda katsetab, et seal on siis niimoodi, et on nagu terve hulk selliseid kuubikuid paperist ja siis tuleb need välja lõigata, kokku kleepida, see on tasuta rakendus ja siis kui ma laen alla vastava äpi Elements 4D ja siis suunan selle siis sellele kuubikule, siis ma näen mingisugust siis elementi. Noh, kaase või siis kulda või erinevaid asju ja ma näen seal veel igasuguseid aine või noh, ütleme andmeid selle elementi kohta, et noh, mis teeb selle asja siis nagu selles mõttes nagu põnevaks või noh, ütleme, meil keemiaõpetaja oli väga vaimustatud, sest ta ütles, et noh, et koolid oma sellise väga väikese eelarvega ei saa endale lubada nii võimsaid, noh, ütlema, et noh, mul on kulla ladu kusagil ja siis teeme katseid. Ja nende kuubikutega oli veel see tore asi, et teatud kuubikuid kokku lükates oli võimalik siis saada mingisugune reaktsioon, et midagi toimus, et näiteks ma sain seal vee või midagi sellist. Nii, Aimil millegi pärast heli ei ole, kuidas teistel on, kas teistel on veel kuulda? Nii on. No nii, siis Aimi läheb vaatab settingutesse, võibolla siis saab aegalt tasub ka korra välja ja sisse minna. No nii, väga tore, et siin Siret juba soovitab erinevaid rakendusi ja nii edasi, et kes midagi teab, pange ka veel siia kohe kirja. Siis ma panin siia juurde veel ühe toreda asja, mida nüüd eriti selliste ilusate õhtutega, nagu praegu on astronoomias, näiteks SkyMap. Et see on siis selline asi, kus on võimalik vaadelda tähti. Et noh, suure vankri me tunneme ju kõik ära, aga mis seal siis edasi saab, et noh, et kui ma nüüd teen selle rakenduse lahti, ma seda täiesti katsetasin ja suunan ta siis taeva poole. Noh, mina katsetasingi sellisel viisil, et kõigepealt vaatasin suurt vankrit ja siis sealt lähtuvalt edasi hakkasin vaatama, et mis seal ümberringi siis veel on. Et see oli nagu selline tõsiselt põnev avastus ja ma kujutan ette, et noh, õpilastega välja minna selliseid asju uurima, et noh, et neile peaks see väga meeldima. Ja siis keegi juba ütles, et võt see kolare asi talle väga meeldis, et see oli siis selline kolarepp. Noh, ma ei teagi, kui palju seda nüüd õppetöös saab rakendada, aga ta näitab mõnes mõttes ära selle, et mis siis tegelikult nagu maailmas toimub. Või mis asi see liitreaalsus on, et noh, siin on olemas terve hulk pilte, mõned neist on tasulised, mõned neist on tasuta ja neid on võimalik siis ellu äratada. Sellisel viisil, et noh, et lapsed värvivad selle pildi ära ja siis kui see pilt on ära värvitud, siis kui ma suunan sinna selle oma rakenduse, siis see pilt ärkab nagu ellu. Ja noh, siis saab ju sinna juurde veel igasuguseid lugusid rääkida ja kõike muud teha, nii et noh, et see on nagu selline, noh, ütleme enamasti, mis juhtub, et ongi see, et see ahaa ja ohoo effekt on nagu nii vägev laste puhul, et noh, et ja ka täiskasvanute puhul, et igal pool, kus me oleme seda näidanud, on tekinud see terve hulk elevust, nii et noh, et see, kuidas õpetajad selle võivad siis õppetöösse rakendada, see on juba, noh, nende küsimus, et ma arvan, et algklassides on see nagu väga lihtne, et seal juba kirjutada mingisuguseid jutte või noh, ma ei tea, võibolla teha sellest ka mingi selline arvutamise leht, et mis värvi midagi värvida, et kirjutada sinna peale hoopis mingid tehteid ja nii edasi ja pärast siis see pilt ellu äratada, nii et noh, et võimalusi noh, on ma arvan piiritult, et siin tuleb ainult mõelda. Aga ta on selline väga lihtne, väga lahe. Ja tasub proovida just, kui keegi tahab siis selle liitreaalsusega algust teha. Ja just Meeri ütleb ka, et mõned pildid on tasulised, mõned on tasuta, et seal peab lihtsalt vaatama. Ja Rahel kirjutab, et just, et ta kasutas siis lasteaias ja neile väga meeldis. No just, et, no, et läbi emotsioonide me ju õpime ja kui me suudame mingid sellised positiivsed emotsioonid oma klassi tuua, siis on see ainult ju hea. Nii, aga ma panin just siia selle tõttu nagu selle slaidi
et näidata teile, et tegelikult on tulemas meeletus koguses, mul on tunne praegu sellised igasuguseid rakendusi. Et keegi ütles mulle juba, et on olemas ka rakendus, mis võimaldab näiteks tähti ellu äratada. Eriti just inglise keele õpetajatele peaks see sobima, kus tähestiku õpetatakse, et printin tähed välja ja siis äratan nad ellu. Ja siin on nüüd veel küsimus, et, no, et neid saab vaadata, jah, et alati ei peagi neid välja printima, et nad töötavad ka arvuti ekraanilt, et kui ma suunan oma seadme siis sinna. Nii et kui te panete näiteks nüüd mõnda, ütleme siis otsingusse, kui te otsite endale uusi äppe, panete siis kas siis sinna App Store või siis sinna Playboardi panete siis otsingusse näiteks AR, selle sama märksõna, et lähen siin mõne slaidi tagasi, võt see AR, Augmented Reality, siis te näete, et neid erinevaid asju on päris palju. Nii, ja siis tuleb lihtsalt katsetada, et nähtavasti neid lihtsalt praegu tuleb, et mulle nagu meeldib see, et tuleb ka selliseid valmis asju, et sellist keemia asja nüüd ise ühel õpetajal valmis teha, see oleks päris keeruline, sellepärast, et kui ma midagi sellist noh, nii lahedat tahan teha, siis ma pean ju tegema neid kolm D-objekte, ja noh, see ei ole nii lihtne, et ma olen isegi suvel sattusin nii vaimustusse, siis mõtlesin, no nii, et nüüd ma õpin selle 3D objektide tegemise ära, aga see on päris aeganõudev asi ja väga kiiresti seda teha ei saa. Aga no nii, Meeri leidis tähestik üles, väga hea, nii et teidke pilk peale, et kes on siin väiksemate laste õpetajad, et saate äkki kasutada. Ja tasuta, just, juh. Nii, aga vaatame nüüd mõningaid siis neid rakendusi, mis tulid. Ja mõnda siis katsetame ka. Et üks juhend Anneli Rummi poolt loodud on tehtud laiari kohta. Ja laiar on nüüd selline noh, päris võimas ja väga lihtne rakendus. Nii et kes seda nagu kasutas, ütles, et noh, et vau, et seda ma tahaksin kasutada. Et seal nimetatakse neid liitreaalsuse objekte siis nõnda nimetatud nagu kampaaniateks. Ja tasuta saab paraku luua ainult ühe kampaania ja see kampaania kestab 60 päeva. Nimelt, nii nagu ma näitsin ka, et see liitreaalsus on väga liikumas sinna ärivaldkonda ja selle tõttu on siis ka hästi palju selliseid noh, tasulisi asju, et, noh, et keskkonnad loodavad, et mingisugused äriettevõtted tellivad või teevad siis selliseid liitreaalsuse asju. Aga siia ma panin siis ühe pildina näite ka, et Anneli tegi siis selles oma kampaanias tegi siis oma visiitkaardi. Ja selles visiitkaardil oli siis võimalik lohistada erinevaid asju, et, no, et ta pani nagu siis aluspildi ja siis lohistas siia peale siis neid kihte. Et põhimõte on selles, nii luen siin vaikimisi chati ka, et Meeri, su link ei tööta, pane uuesti, not found. Keegi, kes nüüd selle linki tööle saab, pange ta uuesti chati, siis kõik saavad uurima minna. See tähestiku asi kindlasti tundus nii põnev. No nii, kopeerides töötab. Väga hea. Nii. Mm-hmm. Nii, aitäh. Ja siis ma saan nagu neid kihtes ja peale lohistada, et see mõte, selliste lihtsamate liitreaalsuse objektide tegemise mõte ongi see, et mul on mingisugune taustapilt. Nii nagu siin siis on see visiitkaart ja ma lohistan talle peale mingisuguseid kihte ja need kihid ärkavad siis ellu siis, kui ma suunan vastava rakenduse, et enamasti igas keskkonnas on olemas siis see vastav rakendus, suunan selle rakenduse selle objekti peale ja ta tunneb selle ära. Ja see võib olla nagu kahel viisil. Ühe poole pealt ta võib ära tunda mul noh, selle pildi järgi. Noh, täpselt nii nagu see siin on, suunan ja tunneb ära. Teisel puhul on veel seal juures teatud koodid, et ma pean talle kõigepealt koodi näitama ja siis koodi abil ta tunneb selle nagu ära. Aga laiarit ma ise nüüd proovinud ei ole, sest mul on nagu selline asi, et kui ma saan midagi teha ainult 60 päevaks, siis mul on tunne, et, noh, et kas on mõtet. Samas ma jälle mõtlen, et, noh, et õpilastega jälle, et kui see on niimoodi võimalusi pakkuv, et võib-olla te peaksite just läbi katsetama ja vaatama, et mis sealt välja tuleb.
Igatahes juhend on, videojuhend on Annelil tehtud ja selle abil te saate hakkama. Teine keskkond, mis praegu on vist selles mõttes nagu kõige levinum või kõige populaarsem, aga no ütleme, kui me suvekoolis katsetasime Edviningu suvekoolis, siis päriselt ta nagu tööle ei läinud, on Aurasma. Aurasma juhendi on jällegi teinud Anneli Rumm ja Aurasmas oli siis tore see, et sinna sai siis lisada ka nendele, ütleme siis piltidele või siis triggeritele sai lisada ka 3D objekte ja videot. Ma võtan ja võt on olemas nagu kaks keskkonda. Üks on siis see Aurasma enda keskkond. Nii, võtan esilehe lahti. Ja on olemas rakendus nii siis eks ole Androidile kui ka siis iPadile. Ja võt siin on nüüd need selles keskkonnas, et kui laiaris kutsuti neid kampaaniateks, siis siin kutsutakse neid auradeks. Ja võt siin on noh, näiteks näide, mida on Aurasmaga tehtud, on tehtud näiteks maalide puhul, näiteks et keegi ärkab ellu, mõni maalitegelane hakkab rääkima. Ja noh, need sammud on siin siis sellised, et ma valin jällegi endal mingisugused, kõigepealt mul peavad olema valmis kõik need ütleme siis kõik need erinevad sisu elementid, et mul peab olema see taustapilt ja mul peab olema siis kõik need kihid, mis ma sinna peale panen ja siis ma pean selle kõik kokku panema ja siis mul tuleb see asi välja ja nüüd lisaks, kui ma tahan seda aurat ise looma hakata, siis selleks on olemas Aurasma Studio, et studio.aurasma.com ja võt siin on siis terve hulk neid erinevaid kampaaniaid või mitte kampaaniaid, vaid siis siin on aurasid. Ja nüüd, kui teil on olemas mõni nutiseade, siis ma soovitan väga, et tõmmake endale see Aurasma rakendus peale ja selleks, et nagu kõigepealt tekiks idee, siis on hea kõigepealt võtta lihtsalt mingisugune see näide lahti. Võt siin, kui ma nüüd klõpsan launch aura, siis mul see aura tehakse lahti. Nii, nüüd ta tahab, et ma ikka sisse login. Sisse logimata ei taha mul siin tegutseda. Et kui te õpilastega ka muide tegema hakkate, siis ta töötas sellisel juhul, nagu et kui ma olin sisse loginud nii oma selles nutiseadmes, kui ka siis näiteks kui ma arvutis selle asja valmis tegin, et siis ta nagu töötas. Kui ma sisse loginud ei olnud, siis ta nagu ei tahtnud töötada. No ma proovin uuesti. Nii, et põhimõtteliselt peaks siis see töötama niimoodi, et ma võtan oma Aurasma appi lahti, kas siis tahvel arvutis või telefonis, suunan nüüd siis sellele, noh, ütleme siis sellele triggerile või sellele käivitajale ja siis mul ilmub kas mingisugune video või mingisugune lisainfo. No, ma proovin kohe ära. Nii, ja võt see on nüüd see asi, et siin te mul seda näha ei saa, aga ma võin teile öelda, et mis siit siis välja tuleb, et te võite nüüd endale tõmmata selle rakenduse alla ja vaadata, kuidas teil see asi õnnestub. Et suvekoolis see video asjaga paar korda meil õnnestus ka. Nende asjade puhul peab arvestama ainult sellega, et peab olema see taustapilt peab olema üsna selline üsna hea, fotosid ta väga võtta ei taha ja noh, samal ajal kui te siis seda teete, teil peab olema ka internetiühendus oma seadmel, sellepärast, et tegelikult mida ta siis teeb, ta tunneb selle pildi ära ja siis ta läheb sinna keskkonda ja otsib üles siis need lisaasjad, mis on peale pandud, need kihid või midagi siis sellist. No, mul isegi see siin praegu, aha, läks tööle, vaatan, mis siit siis mul tuleb. Et alguses hakkavad sellised täpikesed minema nagu ette ja siis mul näitab, et ta leidis selle. Leidis üles ja siis ta näitab mulle nagu lisainfot. Nii. No, siin ta näitas mulle nüüd ühte veepudelit Wikipeediast.
No jah. Et selline, neid kampaaniaid on siin päris mitmeid. No nii, kuidas teil läks? Jah, jällegi inglisekeelne ja interneti ühendust nõuab, aga kas te saite proovida mõnda seda aurat, kas te saite selle vähemalt tööle, mis on valmis tehtud? Ma panen korra selle studio aurasma.com selle linki siia, et te saate vaadata. Nii, kõik vist asusid parasjagu endale seda Aurasma äppi alla laadima. No õppetöö mõttes, kui nüüd õpilastega mõelda, siis on ju siin võimalusi tõesti väga palju, et, no, et teha valmis mingisugune plakat ja siis panna see seina peale üles ja siis teha sinna siis juurde näiteks video salvestada, kus õpilased siis kirjeldavad, et mida nad seal mõtlesid või mida nad seal tegid. Et ma kunagi eelmisel kevadel katsetasin oma 6. Klassiga liitreaalsust ja palusin neil teha ka ühe liitreaalsuse objekti, aga ma ei öelnud neile nagu suurt midagi ette, mida ma tahtsin. Ja tulemus oli see, et ega nemad ka siis ei teadnud, mida ma õieti tahtsin ja midagi väga asjalikku nüüd välja ei tulnud. Et nad küll seal avastasid, et jah, et üks pilt võib teise peale minna ja nii edasi, aga no ütleme, et see asi nähtavasti tahab rohkem proovimist ja harjutamist. No nii, kuidas teil Aurasmaga oli? Õnnestus midagi või ei õnnestunud? Kõik on vist parasjagu katsetamas ja kiruvad oma neid seadmeid ja ühendusi ja kõike muud. Nii, vaikus eetris. Nüüd on mul juba selline tunne hetkel ei saa katsetada, ei õnnestu. No selge, no seda ma teile ütlesin, et eks ole, et te peate olema valmis selleks, et teie õhtu läheb nüüd nende kõigi katsetuste peale, et mida te siin näinud olete. Ja keeruline. Mm-hmm. No ja kui need registreerimised ja kõik muud asjad veel juurde teha, eks ole, siis see võtab aega. Nii, aga ma näitan teile siis ühte võibolla natukene lähemalt. Ja siis selle Aurasmaga saate pärast veel siis mässata õhtul. Nii, Meeri kirjutab siia, kuidas ta kasutab siis numbrite õpetamiseks. Väga hea. Jah, neid artikleid on päris palju. Aga ma võtan nüüd viimase vahendi, mille juhendi mina tegin. Ja mis minu jaoks tundus siis selle liitreaalsuse puhul selline kõige lihtsam, on siis onvert. Ja onvert on siis selline, kus ma saan siis lisada kihtidena pilte. Ja Kersti pärast saab edasi katsetada ja saab lisada ka heli. Ja ma näitan, kuidas see asi töötab ja näitan, mida ma siis ka kooliellu tegin, et mis juhendid seal on. Et ma lähen korra kooliellu ja tegelikult on nüüd siin niimoodi, et ma tegin siia 2 juhendit. Ja üks juhend on siis, kuidas kasutada seda onvert keskkonda. See tähendab, et siin on siis täpselt jälle näidatud, et mida siis teha ja kuhu minna ja nii edasi. Aga kuna enamasti on ju niimoodi, et selleks, et ma saaksin ühe kihi panna teise peale, selleks on mul vaja läbipaistvaid kihte, siis ma tegin ka eraldi juhendi, kuidas luua läbipaistvaid kihte. Sest mul ei ole ju mõte, et kui ma teen pildi ja panen sinna peale teise pildi, et noh, siis see tegelikult ju päriselt ei tööta, et noh, et sellisel juhul lihtsalt see alumine pilt ei ole nähtav ja asjal ei ole mõtet. Nii et siin üleval on siis näha just siin, kuidas see asi töötab, kuidas siin saab siis teha endale siis kohe selle rakenduse, ma teen selle läbi ka. Ja siin on niimoodi, et siin on siis... Kui te ei ole sisse loginud, siis te otsite, et kus kontote ja siis kui te hakkate seda onverti tegema, võt siis te teete endale konto ka automaatselt ära, nii et see asi käib seal nii. Aga all siis on juhend selle kohta, et kuidas teha läbipaistvad kihte Paintnetiga, kui tuttav on teile Paintneti programm. Kas keegi on kasutanud? Mhm.
et PaintNet on nüüd selles mõttes tore programm, et ta sarnaneb, noh, ütleme, ta on lihtne ja ta on pidevalt arendatud, ta on vaba vara, ma saan ta tasuta endale võtta ja ta võimaldab päris palju asju ära teha. Ja see, et ta võimaldab päris palju asju ära teha, ta võimaldab just neid läbipaistvaid taustu teha, et ma soovitan väga teda koolis ka oma arvutitesse laadida, et, no, et Photoshopi ja Corelit seda ju osta ei jõua, aga PaintNetiga annab teha päris palju asju ja päris palju asju ära õpetada. Nii et siin on ka täpselt juhend, kuidas siis neid pilte teha. Nii, ma panen need videod siin praegu kinni ja lähen nüüd sinna Onvert keskkonda. Et minul on siin konto tehtud. Ja kui ma võtan siis selle lahti, siis siin on näha minu need Onvertid ka, aga ma teen siis teiega koos kohe ühe ära. Et no, et kui ma võtan need loo, siis üks Onvert, see on siis igal keskkonnal on oma nimetus, et kus on kampaania, kus on aura, siin on Onvert. Ma panen talle kõigepealt pealkirja. No, pealkiri on, mul on siin katseid palju, ma panen siin katse 5 siis juba. Nii. Ja võt, mida tema nüüd tahab ja mis on võibolla natukene, noh, et alguses, et kus ma selle asja võtan või mida ma sinna panen, on, et ma pean panema mingisuguse lingi. No ütleme, ma saan aru, kui ma nüüd tõesti olen oma äri alustamas ja tahan nüüd seda natukene promoda, siis on see kõik õige. No ma panen praegu selle koolielu lingi. Et te võite panna oma kodulehekülje lingi või õpilased panevad kooli lingi. No ja siis lingi nimi on siis, et kuidas luua Onverte. Nii, ja võt, ta ilmub, tegelikult see link ei hakka teid segama, ta ilmub siia üles, mina isegi ei ole selle peale klõpsanud, et seda vaadata nii, et, no, et ta on selline pigem nagu selline väike reklaamikene. Ja siis klõpsan Create Onvert. Nii, ja järgmine asi, järgmine samm on mul see, et ma pean nüüd üles laadima oma taustapildi, ja siis ma pean laadima kihid. Et võt, siin see taustapilt on näha, nüüd läks roosaks, klõpsan choose file. Nii, ja võt, nüüd ma saan siis näidata teile, kuidas ma olen selle taustapiltidega siin mässanud. Alguses ma mõtlesin, et ma teen sellise ilusa, kus on merepilt ja siis panen sinna peale tausta või kihtidena suvi ja päike ja meri ja nii edasi. Aga juhtus niimoodi, et paraku, kui foto on selline, noh, ütleme, ebaselgete piiridega ja nii edasi, siis see asi ei töötanud. Nii et ma pidin oma fotot natuke täiustama. Nii, ma joonistasin sinna lihtsalt asju juurde, nagu näha siin. Ja siis ma proovin panna siia küll ka nüüd need kihid. Need peavad siis PNG, läbipaistvad PNG-d olema. Nii, ja ma ei pea kõiki kihti panema, ma panin praegu 2 kihti. Ja kui ma tahan, ma võin siia lisada ka ühe heli faili, et siin on näha soundtrack, et kui ma tahan, et näiteks, et ma selle Onverdi käima panen ja mingi heli ka tuleb, mina praegu ei pane. Ja nüüd, kui ma lõpsan upload, siis laetakse mul need asjad üles, nüüd on need siin näha. Ma võin siia ka panna väikese efekti, mingisuguse, no, ma panin siia nüüd väikse sellise tulevärgid siia peale ja nüüd, kuidas see välja näeb, siis ma panen siia 3D-na, võt, nüüd ma näen, et ta näeb välja siis selline, ta mõjub nagu ruumiliselt, et noh, ma saan kellelegi näiteks kaardi saata või midagi sellist. Nii. Ja kui ma nüüd klõpsan Preview app, võt, siis ta näidatakse mulle nüüd sellisel kujul, nagu see asi siis olema peaks. Ja kui teil on olemas Onverdi app, siis te võite seda katsetada. Ja ma tulen korra nüüd siia ruumi tagasi. Nii, pilt ei liigu. Huvitav, kas teistel liigub? Siin võib igasuguseid ühenduse probleeme olla. Aa, liigub, selge. No nii, nagu ma ütlesin, ma teen salvestuse, siis saate pärast üle vaadata. Ja kui ma nüüd panen uuesti selle pildi ette, teil on ta nähtavasti liiga udune, võibolla ta ei saa, ja suunan, võt, siin nüüd töötab see asi sellisel viisil, et kõigepealt pean ma siis suunama selle oma
kaamera sellele märgile, mis siin paremal pool kõrval on, on vert. Ja siis ta nüüd ütleb mulle, et ta, võt, nüüd ta laadis alla need meediaelementid, need pildid, ja nüüd ta ütleb, võt, nüüd palun otsi üles see pilt. No võt, ja mina otsisin selle pildi nüüd üles oma selle veebikaameraga ja võt, nüüd lisati mulle siia pildile siis kõik see vajalik info. Et mõtlesin ka, et mida siis sellise asjaga näiteks nüüd teha saab, et no, et õppetöös, et no, et ma näitan teile ühte sellist oma katsetust, ma ei on verts, et näiteks tegin ma ühe sellise katsetuse, et no, et leia viis erinevust. Nii, võtan korra selle lahti, vaatame korra seda. Ja siin oleks siis põhimõtte selline, et mul on pilt, siis õpilane näiteks peab sealt leidma nüüd viis erinevust ja kontrollimiseks ta siis kasutab seda, et ta võtab oma nutitelefoni ja vaatab, kas ta leidis siis need erinevused. Või siis noh, siin on ju erinevaid variante, et mingisugused noh, matemaatika ülesannete vastused või midagi sellist. Nii et noh, et siin neid jällegi mõtlema peab, et noh, et mis ideed kellelgi tulevad või kuidas seda katsetada. Aga noh, üks võimalus on ka noh, lasta õpilastel midagi sellist teha. Alustada millestki lihtsast, et teha näiteks üks selline sünnipäeva kaart ja siis juba mõelda, et kuidas ta siis õppetööga on seotud, et noh, et seal peaks olema midagi sellist siis, et alguses on mul mingisugune üks info, no näiteks Eesti kaart ja siis tulevad pärast kõrgustike nimed sinna peale. Et reeglina on see asi ju selline, et asjad saavad selgeks, kui ma ise neid asju õpetan. Ja kui noh, õpilastel lasta läbi teha, siis on selge, et need asjad muutuvad selliseks noh, nende jaoks arusaadavamaks. No nii, kuidas on vert teile tundus? Oli ju lihtne. Et keskkond ise on tegelikult väga lihtne ja kõige suurem töö, mis seal taga on, tegelikult see töö piltidega. Lihtsalt üles laadida on ime kerge, võtan, panen ja nii edasi, aga see, et mida ma üles laen ja kuidas, võt sinna planeerigi juba natuke rohkem aega. Ja kes ei ole enne teinud siis läbipaistva taustaga neid PNG-faile, siis noh, nende jaoks samamoodi, et vaadake see Paintneti juhend üle, proovige, et keeruline ta ei ole, aga ta on lihtsalt, noh, ütleme, tahab natukene lihtsalt proovimist ja katsetamist. Just nii, et kõik kirjutavad, et on põnev ja tuleb proovida ja katsetada ja ma kõigest hingest loodan, et sellele katsetamisele te võtate kindlasti appi ka oma õpilased. Et noh, et nemad on ju need, kes siis mõni fänn saab teil sellise meistritööga hakkama, et te saate seda pärast igal pool näidata ja proovida. Ja ma arvan, et pigem see liitreaalsuse puhul on õppetöös ikkagi see, et me hakkame kasutama pigem neid valmise asju, nagu me enne näitasime kõik need keemia asjad. Ja see, et me saame neid ise teha, see on nagu selline lisavõimalus, aga noh, ütleme niivõrd kvaliteetselt, nagu need valmisesed, niivõrd kvaliteetselt me kindlasti teha ei jõua ja ei saa. No nii, siin tuli veel küsimusi, et kas iga õpilane teeb omale konto? Jah, väga hea mõte on see, et piltide asemel võiks ka sõnalised tükid kihtides olla. Just, et, no, et kui me toome hulka sõnad, siis see toob meile juba ka rohkem, ütleme siis, seda õppetööd. Muide on ka selliseid keskkondi, panen teile selle webiseminari tagasiside lingi, sest nagu te näete, meie aega hakkab kohe läbi saama, et on ka selliseid keskkondi, mis võimaldavad teha läbipaistva taustaga tekste. Et Edwiningu suvekoolis siin ühte vaatasime, seal nüüd mingi asi oli läinud tasuliseks, nii et nähtavasti kooliellu peaks tulema veel selliseid töövahendeid, mis võimaldavad siis võib-olla ka liitreaalsuse objekte teha või siis neid läbipaistva taustaga tekste, sest piltide puhul on koolielus tegelikult olemas selline keskkond, ka veebipõhine oli see, nii vaatan kohe, selle nimi oli Clipping Magic, tausta
eemaldamine piltidelt. Ja võt siin juhtuski see, et on vaja teha konto, mis on tasuline. Et enne oli tegemist väga toreda keskkonnaga, aga nüüd on läinud tasuliseks. Aga PaintNet tasuline ei ole ja seal annab teha küll. No nii, ootan veel küsimusi, kui kellelgi on tekkinud. Kuigi mul on tunne, et enamus vist juba mõtlevad, et oi, millal kõik selle kõik jõuab ära katsetada. Ja kui nüüd küsimusi ei ole, siis kindlasti oleme me tänulikud tagasiside eest, sest et sellel õppeaastal on tulemas terve hulk veebiseminare. Kutsun kõiki osa võtma, jälgige reklaame. Veebiseminare me väga pikalt ette ei kuuluta, sellepärast, et need ongi nii, et nad tulevad niimoodi, et kellelgi tuleb idee ja siis teeme ära. Nii et jälgige lihtsalt kas haridustehnoloogide kodulehekülge või siis hitsat või vaadake Facebooki ja ma usun, et meil on kohtumisi veel väga palju. Nii aga suur tänu kõigile esimese veebiseminari eest ja loodame, et uusi ideid uueks aastaks tuli, nii et ilusat, veelkord ilusat alanud õppeaastat, aitäh ja kena õhtut!